Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cúkkurbare añí onorár muúntu aiccí dé kiyólla buli hoilé, ekkán bicí gorib fara, mani endilla gorib faraye faijja thíyaye. Añára zodikkún Ruáingga báiyain asó, onorár muúntu ekkán sual gorér, bídiyo aibó. Toi báiyain, sual gán zodi añára fura gorí faijjí dé dekíle, Allar hañsé añára bicí bicí suab faiyum. Aijja fara híyanor mazé maincé ki gorér, ki nohór, onorá bekkún fúniba buli añí acá gorír. Hás gorí asé, fara yían de asé, gorib de yían añí nizeu zani, añár farar ekkán dhákor ekkán fara. Itará hoitó saádde, fottí bosór ruzar mazé añáráre bíyakkíne kissú iftari de dé híin loi añárar faijja thíyaye, maa bóinain, báiyain, baf báiyain bekkíne hái faittó. Toi e bosóro añárálla kissú iftarir bebostá onorá goríba buli acá gorír. Itará sual gorédde hénnan kissú iftarillá. Arekkán sual gorédde, ehón farar mazé, decór mazé mosjid banibálla ordar fai félaiyé. Tóile añárar faragán gorib de híyanolla buli añárar farar mosjidgánore aijja añára kamiyabi gorí ane, unnoti gorí ane bani no fari. Honó uggwá báiye tui endilla mani ki, e mosjidgán banibálla, ottú thoinor sáni dibálla, baricá óile zor fore de, Kuran Córif búzi zagói de, manúic nomás fori no fare de, híyanolla buli ottú thoin dibálla, honó uggwá báiye zodi Allaye hédayot de, rahámot dile, tóile hámaká yíanolla modot gorí fariba, endilla kissú sual gorér. Báiyain, añár rikuwes yían, onorá bídiyo ibá saiyéne hás gorí zaha zaha onorá bídiyo ibá foóñsai di faille beca beci suab óibo. One zodi mani modot gorí no farór, hom se hom bídiyo ibá cíyar goró. One cíyar goijjó de yíanolla buli duwá maincóttu cíyar goijjé mani ki hédayot rahámot lagi dé modot goró de dekíle héçe modotor bák, modot suabor bágor mazé one hámaká foóñsiba. Étolla buli añí onoráre hoóidde, ze zontú fare enti bekkíne cíyar goró, kiyólla tará salilla Ruáingga ba fondacilla Ruáingga ba háilla Ruáinggare zodi niki Ruáingga bái boin asó, onorá bekkínore sual goródde yíanolla buli añáttu bídiyor mazé onorár fúañti abas diya foredde. Toi bídiyo aiyér, bídiyo gán só, mosjidot só, onorá hodukkún manúic zoma óiyene faijja thíyaye mani ki honódin faijja thiya misá hotá no hoibó. Ekzon manúic óile misá hotá hoibá de. Ya faijja thiya aiyéne onorár muúntu, kemerar muúntu aiyéne onorá sual goródde yían só, onorá bídiyor bútore mobail nombor asé, mobail nombor mazé kontak gorí onorá modot gorí fariba. Añár hotá uddúr, onorá ya bídiyo só tarare. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Báiyain, añárar gán Busidong toónor doóindattú. Ruáingga hotár mazé Kezinga farar Mora fara buli hoó, Mok hotár mazé Sabbí Thong hoó. Yíanor ekkán Morar fara, gorib fara. Añárar farar mazé 190 gór foijjonto accíl, héntu 10-20 gór kempot giyé goi. Aró 160 gór foijjonto asé Allah dile. Macá Allah, onorá gelde bosór tura tura diyaré añárar faijja maiyafuain óite, masódot óite beggúne eftar gorí faijjé. Ya bosór manúiccúne hoór kiyólla añárar farar mazé honó uggwá bidecór mazé manúic asé de yó nái, honó uggwá doiya yó nái. E manúic iín beggún zuán mazé aiccé de diya, manúic iínor ikká saáiyoré bicí mojbur fara, gorib fara, gorib manúic, kola salin besiyóre háito de manúic. Te añára ikká ikká zaiyó nofarir. Honókkan oinno mikká zaiyóre ham horos gorí nofarir. Yíanolla onorá baár mikká asó de báiyain de, Allar waste gorib fara ánor uzu sai, gorib bái bondú ókkole Ramzanor mazé eftar gorí fara fán, ekkaná gorí yadgari goillé cúkuri, alhamdulillah, cúkuri óibo de. Te arekkán hotá óilde, masóitor mazé eftar goré, farar mazé maiyafuaindóre diya foré, kiyólla maiyafuain ekkaná bicí cór ruza raké. Te e bosóror Ramzan de asé bicí háranor thaimor mazé aiccé, faille kessú corbot wagera loi, kessú eftari sonabul loiyóre gorí faille bicí behétor óibo. Añárar imam sáb uggwá lombor dibo, incáallah lombor gole kontrol gorí aiccó. Iya, iyót beci din beggún añár farar manúic, beggún nuwaziyala musolli. Allah dile 160 gór foijjonto así. Gelde bosór foittí góror mazé barak gorí dilam, tin missár dóre fail. Asé tó háil. Toi yíanolla onora dani báiyaindóre, sadekín ola ókkolóre hoó zar báiyain. Allar waste añárar gorib farar uzu Allaré saite ekka kiyal raikkó. Cúkuriya, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allar nobi janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiye, Ramzan Córifor mazé ze honó maincé ar uggúa báiyore ruza iftari goráiye, Allah taala manúic íbar gunáre maf gorí dibolla ar jahannamor oinottú basibálla sóbob bonibó. Tar mottó yíanti zaiyóre hoddúr ba zai hoódde Allar nobiye, hoódde ze honó maincé Ramzanor mazé ek dhúk faní hábaibó, Allah taala manúic íbaré añár hoóse kousorottún Allar nizor háte eén faní hábaibó, ze faní háile jonnotot góle foijjonto fanír tirai nolagibó. Mane ze, yá, mane muhtarom buzurg dustó, hás gorí onora asó de ítara kessú musaada goille gorib báiyainde iftari gorí faribó. Te onoráttu honó maincóttu zodi kontrol goitté mone hoódde óile ze, te añárar dase ibada asé, añárar bura moloi sáb ziya farar, te murubbi ókkole bekkúne mocuwarar sáte goitté hoiyé de zuwa. E lombor gomma kontrol goríbar de ziya. 09258964510. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yá ze arekkán uttor dháwar mosóit bañdí felaiyé, doin dháwar mosóit bañdí felaiyé, añára gorib manúic dé, añára kessú thiañ agottú hókumotoré diya foredde, añára mosóittán bañdí no fari. Toi meherbani gorí honó uggúa Allar bandaye mosóit bañdíbolla dani báiyain zodi táko, e lombor gán mazé ekka kontrol gorí faile behétor óibo. Añárar ehón hókumotor torfóttu bañdí faribár surot ekka dá faiyí ze. Ji, ji, añárar mosóittán de bicí gorib mahalla de etebare mosóit umfata sáni zuwa. Tala mari meçi ze ui uçé de. Te ui uçé de etebare honó ki honó báiye zodi mosóittánore dhálai gorí dódde óile, thoinor sáni di farodde óile, yián bicí ehsáni óibo. Allar nobi janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "Man bana masjidan banallahu taala baitan fil jannah." Ze honó báiye ekkán mosóit bani diye, Allah taala manúic íballa jonnotot ekkán gór banibo en hoiye, kuthá banibo en hoiye. Hé etebare honó báiye mosóittán ekká gorí bani diballa zodi farodde óile, honó báiye zodi farodde óile, Allah taala hañsé dhoóñr ehsáni óibo. E lombor ibá mazé kontrol goríba diri ziya. 09258964510. Assalamu alaikum warahmatullahi.